Nom-anoman. Ko' ghi' buru èpadoro' dâri bâbâ ghi' buru. Kiai padoro' dâri bâbâ. Atanya ghulâ bâbâ, "Lerres èngghi pangajiân sè Kè Musleh?" "Èngghi." "Parkir kamma?" "Nèka, ka'dinto." Ko' mon konjhângan kadhur apes monono. Bilân ghulâ nyambi pickup. Nyambi pickup ghulâ. Kadhur kèyan. Mandhâr, èngghi, kadhur, èngghi. Kebbhun nèka, kebbhun nèka, kebbhun, nyambi pickup ghulâ, buka bersama, nyambi pickup ghulâ. Motor kalowar kabbhi, ngoca' ka sopir ghulâ. "Nah, nyambi pickup, nyambi pickup." Maso' ta' èbâghi ghulâ. "Stop." Ghulâ sè apidato, "Ta' bisa, ka'dinto." "Sèngghi, ghulâ." Masa ghulâ, ghulâ, ghulâ. Bânnè pickup mapan tang motor, yâ, tang motor, yâ. Fortuner, eh? Pagghun ta' bisa, jâ'. Sakèya. Ta' pickup, ta' papan, motor pagghun. Apes Kè Musleh rè. Adhârâ ko' ongghâ dâri bâbâ, dhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh. Wabil khusus ajunan sè molja Kiai Fawaid Jazuli. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Aziz Khairuddin. Ajunan sè molja Kiai Haji Zaini, Kiai Hayatul Kafi, Kiai Ma'mun Abrori, Kiai Mahfud Dahlawi. Sadhâjâna kiai sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga. Hafidhakumullahu ta'ala wa ra'akum. Wa matta'anallahu bituli hayatikum fi sihhatin wa afiyah. Sè molja panitia penyelenggara sè arè samangkèn mabâdâ acara haul dâri sadhâjâna masyayikh sekaligus temu alumni è Pondok Pesantren Al-Ikhlas nèka. Sè molja Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, para alumni, santrè aktif, simpatisan rahimakumullah. È pondhuk pesantren ka'dinto, mènabi èkèr-pèkkèr, santrèna ka'dinto para rabu dhâddhi tello' macem. Bâdâ santrè aktif, bâdâ alumni, bâdâ simpatisan. Simpatisan nèka muhibbin. Dhâddhi bâdâ santrè aktif, bâdâ alumni, bâdâ simpatisan. Sè santrè aktif, kènto sèyang malem ta' ambu abhâreng kèyaè, abhâreng lora. Sèyang malem èberri' pangajhârân. Sè santrè aktif. Sè alumni, sèyang malem la apolong bân masyarakat, ngamallaghi èlmo sè èkaollè dâri pondhuk. Sè muhibbin, saporana ghi nèka ma' pas langsung ngegas kèyaè. Kan molaè ghellâ' pangajiân nèka sèttong mon. Dhâddhi mon pas ghulâ ghi' pertama-pertama polè, sering anu, dhâddhi langsung ngegas nèka, langsung to the point istilahna. Lekkas marè. Kan Ki Abdul Aziz la ghellâ' lastarè ampon, bânnya' dhâbu-dhâbu. Dhâddhi bi' dhân ghulâ mangkèn ètambâ'âna. Sè nomer tello', maaf, sè alumni apolong bân para masyarakat ngamallaghi èlmo sè kaollè. Tapè ghellâ' nyo'on sapora. Mon èlmo sè kaollè dhâri pondhuk ghun nyokobhâghi sè bâdâ è pondhuk, ta' cokop. Ta' cokop. Maksodda sapanèka. Panjhennengngan panèka kan onèng dokter, onèng tokang pèlèt. Tokang pèlèt bân dokter panèka sajân pènter mon ajhâr ka pasèn. Sini kan. Nah, cora' ta' patè ngartè, ya. Dokter, tèngghi. Dokter bân perawat ghuru ta' tao, ten. Makè èntarè, èntar rèng ghering, ghuru pagghun atanya, "Sakè' napa?" Kan sini kan? Nèka kan? Kemudian diagnosa. Diagnosa nèka, anu, apa napa, èteliti-teliti. Atas èlmo sè èkaollè dhâri kampus, ghuru pas kemudian èoddhiyaghi obat nèka. Pas ngoca' ghuru, "Dhâggi', Pak, mon korang saè, bâli polè, ghi." Ghuru ècoba polè. Ngartè sampèyan, Pak? Yes. Tokang pècet sè nèka kèya. Dâteng orèng sakè'. "Sakè' napa, Pak?" "Tengnga è ka'dinto." Nèka ghi' èoddhiyaghi. Pola dinana. "Dâremma, Pak?" "Anu, ghi, cè' nyangkan." Teppa' polè. Di budina, Mas. "Bismillah." Mandhâr ta' anu. Pas èbâjârâ dhâri tombet. Des. "Dâremma, Pak?" "Locèr." Nah. Ollè èlmo anyar, pon. Dhâddhi, mon orèng sakè' tengnga, è bab nga' ghânèka, arè pastè dinna' dhâddhâna. Ghu'-lagghu' bâdâ orèng sè penyakit yang sama, langsung soro nappang. Nappang? Paham? Ngartè? Èlmo sè èkaollè nèng pondhuk, pas nyokobhâghi sè pondhuk ka masyarakat, ta' cokop. Ta' cokop. Pa' alèm sampèyan ta' cokop. Anapa? Karena sè èkoca' alèm nèng pondhuk belum tentu èkoca' alèm nèng masyarakat. Ngartè? Alèm è pondhuk panèka, bilâ abâ'na bânnya' hafal ibaroh-ibaroh nèng dâlem kètab, ghuru alèm. Ngartè, sampèyan? Kèng alèm sè bâdâ è masyarakat, bânnè sè alèm apal kètab, tapè sèra sè sregghep aladinan masyarakat, ghuru alèm. Mon sampèyan kètabbhâ mapan kèng ta' aladinan ka masyarakat, masyarakat pas ngoca', "Dâ' ollèna mondhuk." Dâ' remma? Ongghuwân? Karena rata-rata orèng sè acabis ka dâlemma kèyaè, adâ' rèng atanya kètab. Ghulâ, rèng ghulâ ghi' anyar dhâddhi kèyaè. Ghulâ lambâ' bânnè kèyaè, anyar ghulâ kèyaè. Ghulâ sè pas èolok kèyaè kèng nongko' ka nyaè. Iyâ, ongghuwân, gitu. Bhunten èsto. Jhâ' ghulâ bânnè potona kèyaè, ghi. Ta' andi' katoronan kèyaè, kèng nongko' ka nyaè. Ayo, lo, kèyaè. Susah. Yâ, arapa yâ, jhâ' tang binè. Mon lè amin kan jelas. Poton kèyaè, akabin bân nyaè, sèpa' rè. Sè server, mon ngapa-apa. Jhâ' rèng bânnè poton kèyaè, mabângal, ongghâ, Wah, kèyaè. Wis, wis, neneng, jhâ' nya-nya wae. Lu, deh. Kaulâ salama dhâddhi kèyaè. Si, salama dhâddhi kèyaè, rè. Anyaran, rè, anyar dhâddhi kèyaè. Rafa Waid malè ngèmèrengngaghi Rafa Waid. Nèka Rafa Waid nèka marèn ghi' takhassus, marèn nèka alèm mon kètab, Pak. Kèng mangkèn ra ghâllu ra, jhâ' andi' ngoca' alèm mon dâpa' ka masyarakat. Kaulâ salama dhâddhi kèyaè nèka tamoy bhunarè bânnya', bânnya', bânnya'. Judul nè tello'. Onjhângan, urusan dhunnya, toko korang laris, apa rowa? Ghering, apa rowa? Iyâ. Nomor tello', èngghi ka'dinto. Na' kan, rèng towa amit molèyanan. Nèka pon tamoy nèka pon. Tello' nè, tamoy, yâ. Nè tadâ' sè tello' nè, pas ngoca', Kadhi ponapa abdhina sambhung du'a ana' dhâddhi orèng soleh? Ghi' ta' tao nemmo. Adâ'. Apa polè pas atanyaè nga' lambâ' ka Kanjeng Nabi, "Matas sa'atu ya Rasulullah?" Bilâ kiamat? Adâ', adâ'. Adâ'. Ta' toman ghulâ tanya'aghi, anu, malarat, malarat. Atanya hokom nèka, rèng-orèng mon ka compo' atanya hokom bilâ la pok-para. Conto, dâ' remma nèka hokom, ghi? Ghulâ la atellak, ngoca' tellak tello', masa' pas tadâ' anu, sanèka. Tellak atellak dhibi', tempowan ka engko'. Ghulâ ghi' ta' toman, Ka', mangghi, kèng bâdâ mangghi sèttong kèng ta' nèngkala. Tellak tello' nè pagghun tello'. Wah, ta' bisa, Kèyaè. Ghulâ terro abâliyâ. Lha, Pak, sè ghighiri ghulâ. Nèka, mon ghânèka bâdâ rè katanya. Atau, nèka ghulâ ghi' secara waris nèka ghulâ ollè nga' nèka. Mapa nga' nèka, lo. Buru kan, pagghun ka dhunnya mangkè hokom, ro. Pagghun ka dhunnya. Dhâddhi, nèka masyarakat. Kenapa? Karena masyarakat nèka ta' nèng dâri bhâsa Arab, Pak. Musyarakah. Ngonro' wazan tafa'ala. Musyarakah. Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Saling. Nah, kodhu saling. Ta' bisa bhunten sèttong nè ta' bisa. Saling. Dhâddhi mon ta' ngasèllaghi ya nèng masyarakat nè, ta' kanca'an. Dâremma? Maso'? Mon ta' ngasèllaghi ya nèng masyarakat nè, ta' tarètana. Dina jhâ' perasaan la biyasa. Dhâddhi istilana nèng masyarakat nèka buru atarètan mon bâdâ take and give. Dhâddhi abâ'na ka'dinto saling menerima dan saling memberi. Mon ghun sèttong ta' bisa. Nèng masyarakat nè. Dhâddhi kor-okorna nè ngasèllaghi apa enjâ'? Nèka lè. Mon ta' ngasèllaghi ta' bisa. Rata-rata nga' ghânèka. Ghulâ ta' bânta, ta' bânta rèng kanto, mon rèng kanto rèng ghus-bhâghus. Ghulâ bânta rèng lowar. Jhâu, jhâu. Jhâu. Kèng insyaallah kanto para' padâ'â. Karena terus terang, manossa nèka kan bâdâ empa' sifat karakter nèng dâlem Al-Qur'an. "Wa kanal insanu ajula, wa kanal insanu qatura, wa kanal insanu kafura, wa kanal insanu aktsara syai'in jadala." Coba. Nèka al ngangghuy al lil istighraq. Istighraq bâdâ duwâ'. Bâdâ al-istighraqul haqiqi, bâdâ al-istighraqul majazi. Mon al-istighraqul haqiqi berarti kabbhi. "Wa kanal insanu," bân bâdâ sakabbhina manossa. Berarti termasuk sè apidato. Ajula, kabhuruwân. Qatura, cerrè'. Kafura, sulit berterima kasih. Aktsara syai'in jadala, adebat malolo. Dung nang-mennangan malolo. Din dhibi' osa mennang, din orèng ta' tarèma. Bâdâ? Nah, rèya la. Kèng mon ngangghuy al-istighraqul haqiqi, kabbhi rèya. Kabbhi. Dhâddhi sè apidato bân sè ngèdingngaghi kabbhi ghânèka. Kèng mon ngangghuy al-istighraqul majazi, dhâbuna ulama, al-aktsar, kebanyakan. Kebanyakan. Lah, empa' nèka baru diminimalisir, bisa ditekan bila terjadi satu penyadaran dan pengalaman. Dhâddhi masyarakat nèka terro sadhârâ kodhu berangkat dâri pengalaman. Ca' kasarra ghulâ mangkèn terro abhânta. Sè po-seppo nèka bânnè kèng ta' atokar lakè binè. La lesso. Dhâddhi lambâ' nèng è pondhuk ghuru sampèyan sè apalan, "Experience is the best teacher." Sadhâjâ ro. Pengalaman adalah guru terbaik, karena apalan lambâ', apal-apalan vocabulary ro. Vocab, bânnè anu sènga', vocab. Tako' sala anu ro, tako' sala ngèdhing ro. Èngghi, nèka pahafalan. Pengalaman adalah guru yang paling berharga. Pengalaman adalah guru yang paling tinggi nilainya. Nèka para rabu lambâ' ghuru kan bhâsa nga' nèka. Jadi pengalaman. Mangkana Nabi Muhammad mulai dari beliau dilahirkan sampai beliau hijrah sampai para' wafat, ta' ambu dâri musibah. Anapa? Karena gelombang yang besar itu akan melahirkan nahkoda yang hebat. Kaulâ yakin Rafa wa ini kan ghu'-lagghu' dhâddhi rèng sukses. Yu jhâ' tinggal abah ghi' ennom kan nèka. Anapa? Nèka malè mandiri. Sampèyan ta' onèng carèta napa-napa Nabi Muhammad nèka beri sifat al-ummi, tidak bisa baca. Siapa pun saja yang bisa membuat Nabi Muhammad bisa maca, èpasèdhâ bân Nabi, bân sareng Allah. Abana ngajhârna, sèdhâ kadâ'. Adâ' sè bisa ngajhârin. Adâ' sè bisa ngajhârin. Di-budina èbuwâng. Skenario Allah ghi, èbuwâng ka sèttong dhisa nong-na'nong tok-lèttak. È ka'emma, Sa'ad. È ka'emma Sa'ad, Taif. È Taif panèka para rabu adâ' anu, nèka, oh, napa ghi' kottha nèka? Ghi' kottha nèka. Kèng para' la. Iyâ, para'. Neng-neng la. Nom-anoman. Ko' ghi' buru èpadârâ dâri bâbâ ghi' buru. Kèyaè èpadârâ dâri bâbâ. Atanya ghulâ bâbâ, "Lerres èngghi pangajiân sè Kè Musleh?" "Èngghi." "Parkir ka'emma?" "Nèka, ka'dinto." Ko' mon konjhângan kadur apes mono. Bilân ghulâ nyambi pickup. Nyambi pickup ghulâ. È kadur kèyan. Madhâr, ghi kadur ghi. Kebbhun nèka, kebbhun nèka, kebbhun nyambi pickup ghulâ. Buka bersama, nyambi pickup ghulâ. Motor keluar kabbhi, ngoca' ka sopir ghulâ. "Nah, nyambi pickup, nyambi pickup." Maso' ta' èbâghi ghulâ. Stop. Ba, ghulâ sè apidato, ta' bisa, ka'dinto. Sèngghi, ghulâ. Masa ghulâ, ghulâ, ghulâ. Bânnè pickup mapan tang motor, ya, tang motor, ya. Fortuner, ya. Pagghun ta' bisa, jâ'. Sekian. Ta' pickup, ta' papan, motor pagghun. Apes Kè Musleh rè. Adârâ ko' ongghâ di bâbâ, du. Alhamdulillah. Dan ghulâ ngarabi bujun kadur ko' cella ta' bisa. Pernah konjhângan ka Kè Khotib, mano, èpapèrot ghulâ. Billahi. Dâpa' ka anu, dâpa' ka, duh, ya Allah, kaloppaè la. Dâpa' ka pasar, papèrot ghulâ kadur bâli sini. Nèng jiyâ ta' bisa sakalè ghulâ. Duh, remma sè apidato can ghulâ. Ta' lèbât, sret, pas lèbât iyas tang Kè Khotib, ghuru ka adhângnga' ghulâ. Raden Kè Khotib kan sini ka ghuru. Patèhaè bân ghulâ, tarèng pabârâs. Andi' sala apa ko' ka Kè Khotib rè can ghulâ. Marè apidato jâ abis ghulâ. Pas jhur konjhân pas adhâbu kèyaè sè ajâgâ anu kan. Tarèng asta kaènto kèyaè sè ri'-bâri'na ajunan èyonjhâng ta' bisa. Adhu la duka. Langsung ghulâ, "Wah, bisa, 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 bisa. Taon dâteng bisa." Tèmbhâng pèrot polè ko', Ka'. Ango' mon burung nèng orèng tèmbhâng pèrot. Jhâ' mandhi ghâllu kadur. Apa sih? Ètoran Nabi ghulâ budi kadur. Usah maca bismillah di rumah, wah, payah kan. Sakè' buru la jelas jâ' mowana Musleh. Kasa. Apa kèng peddhâng sapa engko' iyâ? Kè Musleh ghi buru ghi. Anu pangajiân. Èngghi, è kamma, katon. Ya, ya. Èngghi mayu. Allah, macam-macam. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka èsabâ' nèng sèttong suku nyamana suku Bani Sa'ad. Suku Bani Sa'ad. Carètana dâremma. Bâdâ rèng binè', Bu. Rèng binè' nèka salihah. Tapè ternyata orèng binè' panèka bâktona ka'dinto tadâ' sè èkabâlânjhâ'â. Pangoca' ka lakè', "Nèka napa, Mas, sè èkabâlânjhâ?" "Jhâ' nèka kampor susu, kampor susu nembi' kaulâ. Nèka la rèng-kerrèng, Mas. Napa'an sè èjhuwâl nèka?" "Pola anu, Lè', nyarè bayi torè sosoèn, pas bâjâr." Ghi torè entar ka kottha. Kottha. Pas bâdâ bayi sèttong, ètampèk bân orèng polana mèskèn. Rè, skenariona Allah. Ma' pas ta' ètarèma orèng kottha, ro. Skenarionya Allah. Pas ternyata Halimah, pas orèng binè' ka'dinto pas adhâbu, "Duh, cocok nèka ghulâ lebur. Dâ' remma, Mas, ghemmèyan?" "Makè ta' èbâjâr, Lè', kala, Lè'." Padahal ta' kennal ka pasèra nèka. Sèrè ghânèka. Kala. Èsosoè. Sè nyosoè nyamana Halimah, mangkana èkoca' As-Sa'diyah dari Bani Sa'ad. Sampèyan mon onèng ka Taif nèng Bani Sa'ad kènè, ghunong-ghunong asli, dâ' orèng napa sakalè. La ka'dinto para rabu èsosoè, pas soghi Halimatus Sa'diyah kènè. Soghi. Pas sampè' sè anyama embi' sapèna ghuru pas polempo gara-gara seppen Nabi Muhammad. Ghulâ ta' bânta begini, Ka'. Artinya apa? Ketika itu Nabi Muhammad diusahakan dâ' remma sè ta' bisa maca. Anapa? Nabi Muhammad mon pas bisa maca, èsangka Qur'an dâri Nabi Muhammad. Ngartè, sampèyan? Jhâ' rèng ghâruwa la ta' bisa maos Nabi Muhammad, ghi' èsangka dâri Nabi Muhammad. Ngartè, ghi? Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto para rabu mellas molaè ghi' kènè', mellas, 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 mellas. Akhirnya beliau jadi pengusaha sukses, entrepreneur muda sukses. Pas èkaterro sareng rajhi pertama, Sayyidatina Khadijah binta Khuwailid. Terros begitu. Kaulâ yakin ra bâ' èdhing. Ghi' kènè' la, la molaè la ètinggal orèng seppo. Pas mangkèn nèka harus menjadi, ponapa? Manajer, dhâddhi leader, dhâddhi ketua, memimpin lembaga pendidikan sè ètinggal kènto. Dhâr lanjhâng omor ajunan ra. Dhâr sehat ra. Èngghi ra. Tinggal jhâ' tèng-ngètèng ra. Mon la bâdâ mator ka dimma jhâdhi nèka sè ka'emma sè nèka ghâruwa. Iyâ kan dâ' iyâ kè, mon la manèsa. Tapè ghi' omor 17. Tapè ta' napa ghi' lè, Min, makè bâbâkal 17 lè, Min. Nyarèyaghi lè, Min. Dhi ghulâ kèng la bâkalan. Bâ ghulâ andi' ana' binè tong la bâkalan, la ta' bisa la. Dhu jhâ' èpèntem ollè ghi' SD, yu. Rèpot, sè mènta ghuruna ta' lep-lengngen ka ko'. Wis, neng, neng. Lanjut, yo. Sip, sip. Ya, arapa jhâ' ghun ngabâs jam? Biyasa rèng binè' rè. Ghighirân. Enjâ' kok ghi' ta' toronna lu neng-neng ghâllu. Maka, mangkèn kènto lembaga pendidikan yang dibutuhkan oleh ra fawaid nèka napa? Kaulâ minta tolong, ghi. Nèka bânnè dhâdhinggâlna abana ra fawaid, nèka dhâdhinggâlna sè bângaseppo, bângaseppo, kè seppo. Dhâddhi, empèyan mon terro barokah odi'na, torè bhânto kanto. Mon ghulâ saporana. Saporana, saporana. Ghulâ ta' mènta bhântowan pèssè ka kanto. Morèd. Pèssè rè kennèng sarè, kèng mon morèd nyarè dâ' emma. Dhâddhi, empèyan mon abhântowa, saporana. Sala ghuru mon ngoca', "Bhânto ngèrèng, bhânto dana," sala mon can ghulâ. Morèd. Karna mon morèd nèka la bâdâ, rejhekkè ghuru noro'. Bhunten èsto. Ghulâ ta' bânta mon ta' pangalaman. Bâ ta' iyâ, yu? Bâ enga' ghulâ kamma mon can pèkkèr sè padhâ'ârna na'-kana' èbuwân. Jhâ' bâdâ rè. Bâdâ nemmo sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' andi' otang. Billahi, yâ. Bhunten ta' andi' otang ghulâ. Èsto ta' andi' otang, polana adhâ'âri santrè andi' otang, ten. Adâ'. Bâdâ donatur, yâ? Bâdâ. Sabbhân bulân 100 juta. Kèng abin bhân bulân 1,5 miliar. Sèra sè aberri', ghi? Jiarina. Jiarina rèng kamma? Rèng Gending, pottrana Ji Mukmin. Bâko. Iyâ, 100 juta. Pas nasè' bân anona ghuru abâ' nasè' dâlâ. Bherrâs bân anu satrek. Dhâddhi, mangkèn atamba ampon, 150 juta nambâi. Polana santrè la jân bânnya' jân. Yâ, torè. Kèng abit ghâ nèka. 1,5 miliar, ollè dimma, yâ? Bâcana orèng ollè pidato. Iyâ. Iyâ. Ambuwâghi jârèya. Ta' pèrot makè colon. È kamma sè ollèya saarè 50 juta. Sèra sè acabis ka ghulâ 50 juta. Mon ta' kèng Prabroro. Bâcana rèng Situbondo kan Prabroro. Kan bâdâ rèng Situbondo ta' Prabroro. Jokowi Jokrori kok. Embu'-embu' bâdâ. Nèngghi, mon ollè kamma ghulâ. Jhâ' makè pengusaha, ta' kèra paha acabis ka ghulâ 50 juta. Adâ', ta' tao nemmo jâ kok. Adâ'. Cihèr 10. Ini kabâlâ bâdâna. Dhâddhi artèna napa? Saporana, saporana. Nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Kaulâ yakin. Kanto nèng mon bâ bânnya' sè ngajhi, ngajhi. Kaulâ yakin. Rejhekkèna noro'. Noro'. Padâ sampèyan ghi. Pottrana èpamondhuk. Lagi. Èpondhuk ka Kè Masduk, èpondhuk ka Bergajam, èpondhuk ka Tabata, èpondhuk ka Banyuanyar. Pokokna cèr-cèr kabbhi, ro. Terros èpondhuk ka Pancoran, èpondhuk ka Petto. Empèyan salama pottra nèka aktif pondhuk, jhâ' nemmo rè sè èkèrèmmaghi, yâ. Aro, ta' la duwâ'. Kèng sella ambu mondhuk paèlang, dom. Bhender, bhender, bhender. Yâ, mayu la. Jhâ' ghi' la caca malolo. Jhâ' la pangalaman, dhu mè' ghi' mènta dalil malolo. Jhâ' maghi bherri'na dalil, ta' kèra parcajâ, jhâ'. "Wa ma min dabbatin fil ardi." Sè dâlem mo'-komo'. "Illa 'alallahi rizquha." Setiap binatang, makhluk Allah yang melata, bergerak di atas bumi, Allah yang nanggung rezekinya. Mon ta' aduwâ' è bâbâ, iyâ mon ta' alako makè. Nah, rowa, tarèng cocok, rowa, rowa. Arè, kok ghi' ta' molè, ghi', rè? Kok lè ghighir, nèr? Mon èberri' dalil ngajhi rèya apa-apa, tapè mon pangalaman è bâbâ kan terjadi betul, kan? Bhender, kan? Torè. Jujur lè sampèyan, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Neng-neng ka' sampèyan aroko'. Mon urusan nèka kaulâ tanya'aghi ka sampèyan, ta' kèra tao, yâ. Wahai para bunda. Aghellâ', yâ. Nurul Huda aghellâ'. Dâri dimma, Bang? Kertaghenna dojo. Mo cè' jhâu. Alhamdulillah, aduh, ya Allah. Adâ la èberri' nomor telepon, wa' kana. Mayu onjhâng-onjhâng. Padâ la èberri' nomor telepon, nomor. Sip, Bang. Ajâriyâ pemasaran ta' ègressa jâriyâ. Memang kenapa nomor telepon? Cerdas, Bang. Sapa sè aghâbây jâriyâ? Kenapa nomor telepon? Lep, ghâghâ, na', la jâriyâ, cerdas jâriyâ kok satèya temen. La, la, roko' la. Ollè, ta' ègressa la ollè 40 mennit. Yâ, jhâ' bân ta' andi' jam, yo. Weh, dingngaghi, kaulâ tanya ka sampèyan. Sampèyan bulânan nèka bânnya'an pangaluwaran apa bânnya'an pamasukan? Aro la cermet, ro lagi. Aro cermet, ro. Julang napa? Pesan anu, paranyèng, langèn-langèn, ding. È dâlem sabulân bânnya'an pangaluwaran apa bânnya'an pamasukan? Berarti mon bânnya'an pangaluwaran, kan berarti, iyâ, ta' langkong, kan? Berarti kan miskin. Ma' po-lempo, mayu. Mara, caca apa mon satèya? Mara, jhâ', mara, mara, Bân. Tang-otang apa, Bân, yu? Sampèyan nèka berarti sejahtera. Artèna napa? Memang betul, napa nèka jhâ' ètangghung bân Allah. Jhâ' èkapolem. Maghi la caca apa, Bân, yu? Yâ, dâ' nèka sè ampo. Mangkana can sè ghellâ' ro. Kafuro, jhâ', ta' patè asokkor. Korang, purun. Ècapo' panyakèt apa oro, mana lagi, ro. Bhender? Iyâ, sini korang la sadar. Nah, berarti sampèyan korang sokkor, ah. Nah, korang malolo. Jhâ' bân pèkkèrra dhissa bân, yu, kok ta' bisa, jhâ'. Ngoca' korang malolo bânnè nasè' jârèya ghun rowa bâ'ân laèn jârèya. Ta' bisa, jhâ', la ta' ètangghâpna bân ko', ya, apa jârèya. Ah, jârèya sampon ngelosot ta' ètemmo orèng, ro. Dhâddhi, rè, kabbhi, rè. Ayo, mangkèn. Ghulâ mènta tolong, ra Bapa' Id nèka. Tolongin lembaga pendidikan ka'dinto kalabân morèd. Insyaallah rajâ barokah. Betul, ghulâ carèta sampèyan molaè anu. Jatisari Janggawa Jember, ghuru, yu. Roman ghulâ, ghulâ lahèr kassa'. Nalèkana embu' ghulâ sobung omor, tana sè bâdâ ghuru bi' ghulâ bân tana ghuru bân maroma èatorraghi ka kèyaè bi' ghulâ, yu. Èatorraghi ka kèyaè. Pas èghâbây pesantren, pas kèyaè adhâbu sanèka, yu. Tanana bânnè sakonè', 3 hektar. Tawar jajam, ya. Kira-kira nèng ini apa? 3 hektar tana Jhâbâ. Jatisari, Krajan, Jember, Janggawa, 3 hektar. Romana bân tanè'na bân dhâng-ghudhângnga bân mosollana setengah hektar. 3 hektar satengnga. Bân romana. Bânnè roma ta' èangghuy, jhâ' embu' ghi' ollè lo' tello sè èbâghi bi' ghulâ. Aèngghi. Aè, sè gung-tanggung ara. Lo, èdingngaghi. Pak Kiai adhâbu, marè peresmian pondhuk taon 2017. Ghulâ sè apidato, sè apromosi ro. Ghulâ nèka. Lah nèka Pak Kiai adhâbu, "Sapa santrèna rè, Pak?" Dhâbuna Kiai, "Bâdâ, Kiai." "Sapa?" "Ana' ghulâ sè akabin ri'-bâri'na, ro. Hasyim nyamana." "Bâdâ, Kiai." "Sapa?" "Hasyim." "Ai, mon ta' pernah jhâ' dâ' orèng, tèghâl napa jhâ' pon abdhina." Kèng ngètèk ghulâ, jhâ' dâ' orèng, yâ. Adhu, nangès ana' ghulâ, nangès, nangès, nangès. Pas kaka' bi' ghulâ. "Mayu ra, Ka'. Nyarè na'-kana', makè la entar ka pasar, mayu bherri'na pèssè, kor endâ' mondhuk." Ollè kapètto bâkto ghânèka. Entar ka sabâ, yâ emba' bi' ghulâ. Entar ka pasar, yâ emba' bi' ghulâ. Pas bâdâ kancana. Pas santrè pertama ana' ghulâ ghânèka. È kassa. Lho, nèko terros nèka. Lah, ghulâ nyombhâng morèd nèka, ta' pas bâdâ santrè roma. È roma kan dâ' santrè asal. Mon rèng-ghârângan ghun sè bâdâ. Bâjâ, rèng-ghârângan, bârâkay. Bânnè bâjâ, bârâkay. Èngghi olar. Èngghi adâ'. Jhâ' ma'mom è compo' nèka ta' lebbi, ta' korang, tello'an. Pan bâpa, bun bâpa, ghulâ. Kadhâng binè noro'. Pa'-empa'. Dhâddhi adâ' makè awirid, terros jhâ' bit-abit bi' ghulâ jhâ' bâcana. Terros langsung komat, yo. Anapa? Ta' kèra bâdâ orèng. Adâ' polè. Adâ' polè. Dhâddhi dâri èngghi. Lah, karena ghulâ aberri', ghellâ' ra. Aberri' ana' ka kassa. Ta' rèng leddhu' ka Madhurâ, rè. Mangkana ghulâ ta' langkong nyo'on sapora. Pola ampèyan aberri' pottra ka kantor. Des, leddhu' rejekkè ka compo'. Ka empèyan maksud bânnè ka tang roma. Ka empèyan. Pola, ro. Ta' parcajâ. Jârèya bân ta' napa rèng dinna' rè kana. Empèyan onèng ka kata. Dung, tak, dung, dung. Onèng. Kata ghuru ka molja, ka. Dâri moljana sampè' èpatoro' bân Kanjeng Nabi. "La taqtulud dhafadi'." Sènga' jhâ' patè'è kata, jân. Iyâ, moljana, jân ghulâ. "Fa inna naqiqaha tasbih." Karena jârèya dung-seldungnga kata jârèya maca tasbih. Mara. Jhâ' ma' molja dâ' iyâ kata rè. Nyarè ghulâ sejarana. Ternyata ghulâ nemmo neng è kètab nyamana Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. Karya Syekh Al-Imam Al-Qurtubi. Ka'dinto ècarèta'aghi ternyata nalèkana hina ulqiya Ibrahim, nalèkana Nabi Ibrahim ka'dinto èontallaghi bân Namrud ka apoy. Bras! Kata rè nèser, yo. Bu, kata nèka nèser, polana Nabi Ibrahim maso' ka dâlem apoy. Pas ngala' aèng, pas sabâ' ka colon kata, pas sebburraghi. Buh, ta' matè jhâ' ghun colon kata. Kata ta' ngartè, jhâ' la apoy ghânèka la marè pacellep. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ta' ngartè, ten, ceroboh. Lah, dengan hanya seperti itu, membantu seperti itu, maka kemudian na' poton kata nèka èpamolja bân Allah, pas ta' ollè patè. È Solo. È sarè bân malem. Terros jhâ' patè ko' è Solo. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Sè ngangghuy lampu è dinna' bân malem rè. Nyolo kata. Ghulâ ampon, marè ampon bab kata. Mangkèn bab ana'. Dhâddhi artèna napa? Ta'atul usul tanfa'ul furu'. Dhâddhi ta'at ka bângaseppo, ibâdâ bângaseppo ka'dinto akan membawa bekas, akan ada dampak positif untuk na' poto. Maka sampèyan, ghulâ yakin mon abhânto dâ' lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto na' potona sampèyan bhâkal dhâddhi orèng molja. Amin. Sè palèng akhèr, ghulâ matora ka panjhennengngan. Tara, tara jhâ' èdingngaghi. Jhâ' rowa pangajiân bânnè ngajhi stres rowa, Ka'. Roman ro sasar, Qur'an kabbhi padâ. Kan tandhâ soro molè. Jadi mon molè marèn tatemmo bân Qur'an. Kan atowat molè. Bah, bah. Kuwa. Wah, orèng sè dhâddhi korban bâji. Wah, palang, wan. Ma' bâdâ kèyaè bâdâ iyâ. Kèra kan ludruk apa kok? Sè palèng akhèr. Haul ka'dinto, dâri bângaseppo sè bâdâ ka'dinto, kita di samping mendoakan para almarhumin, kaulâ bân ajunan èsto ka'dinto samangkèn litabarruk kèng terro ngamrè barokah. Malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan ta' poto terro ollè barokana. Amin. Karena terus terang, orèng-orèng sè paraddhu ka Allah ka'dinto, para tarètan, sandhâ dâpa' ka astana, mereka itu hidup diberi rizki oleh Allah. Napa polè nabina? Kan sini kan? Jadi, mon bâdâ orèng bâ adhâbu, "Masa' nabi nèka sampè' mangkèn odi'?" Ya, mon rèng wali èangghep odi', napa polè nabi? Mon parèng orèng sè paraddhu ka Allah, "ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون." Empèyan jhâ' nyangka ongghu orèng sè sèdhâ è jhâlân Allah nèka matè, bahkan mereka itu diberi rizki hidup. Mon nèka bhâi odi', napa polè Nabi Muhammad? Sanèka, kan èngghi, kan? Nèka ngangghuy qiyas aulawi, nah. Napa polè Nabi Muhammad? Maka kaulâ bân sampèyan mangkèn ka'dinto dibatasi, èdheng-andhengngi kaulâ bân sampèyan nèka sareng para almarhumin, bâdâ sèttong dingding nyamana barzakh. Barzakh nèka dingding koko. Kèng mengingat kaca riben, Ka'. Onèng kaca riben, kan? Sè celleng ro, onèng. Coba kaulâ tanya, mon dâri luar ka dâlem peddhâng ta' peddhâng? Kèng dâri dâlem ka luar? Kèng kassa barzakh. Sè dâri kanto ka kassa ta' peddhâng, sè dâri kassa ka kanto peddhâng. Kaca riben, nun. "إن أعمالكم تعرض على أقاربكم وعشائركم من الأموات. فإن كان خيرا استبشروا به، وإن كان غير ذلك قالوا: اللهم لا تمتهم حتى تهديهم كما هديتنا." رواه أحمد في المسند. Hei, empèyan amalla orèng-orèng sè ghi' odi', èpapeddhâng ka sè matè. Nah, berarti dâri dâlem kan peddhâng ka luar. Dâri la-bhâlâna sampèyan, ghuru, sè pon sobung omor, èpapeddhâng. Dhâddhi ngangghuy tu'rad, èpapeddhâng lakar. Jhât èyèdhini bân Allah. Mon bhâghus, mereka bersyukur. Mon ta' bhâghus, mereka du'a. "Jhâ' pamatèyaghi, ya Allah. Sampè' orèng-orèng la-bhâlâ abdhina ka'dinto sè ler-meller èparèng hidayah sareng ajunan." Allah. Allah, Allah, Allah. Mangkana Nabi Muhammad nèka sampè' mangkèn èdhâbuin, "حياتي خير لكم ومماتي خير لكم." Odi'na engko' rè bhâghus èkaandi' bân kabbhi, bân matèna engko' rè bhâghus èkaandi' bân kabbhi. Anapa polana? Engko' mon ghi' odi' bisa ambimbing bâ'na langsung, tapè engko' mon la matè, ghu'-lagghu' amalla bâ'na èpapeddhâng ka engko', mon jhubâ' bi' engko' bânnè du'aaghin. Alhamdulillah. Wah, ta' maca sholawat nè, entar kèng pappa'an ta' kaè. Bâ'-abâ'na èpanto malolo, èpanto bân Nabi Muhammad, pas abâ' ta' maca sholawat sakalè. Kèng empèyan maghi maca sholawat dâlâ aèbuwân, pas ngoca', "Bhunga Nabi Muhammad satèya." Si jhâ' no-mano, jhâ' no-mano, jhâ' no-mano, tempor kèlam empèyan lagi. Mon jhâ' no-mano, jhâ' gawat-magawat, jhâ'. Empèyan onèng ka ondhem? Ta' langkong. Ojhân nèka dâri apa? Ojhân nèka dâri apa? Dâri ondhem. Ojhân nèka dâri apa? Kèng kabâlâ ka ondhem soro jhâ' wat-magawat. Ta' kèra dhâddhi ondhem mon tadâ' kokos dâri bhumè. Betul? Betul? Empèyan maca sholawat èparèngaghi ka Nabi Muhammad. Pas ngoca', "Bhunga satèya Nabi Muhammad." Jhâ' wat-gawat. Empèyan nèka asli dâri Nabi Muhammad. Empèyan nèka asli dâri Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad pas adhâbu, "أنا أبو الأرواح وآدم أبو الأشباح." Engko' rè bhuju'na erroh, erroh, erroh. Sè bâdâ è bhâdhân bâ'na jârèya bhuju'na rè kattowana rè engko'. Kèng mon Adam rowa, erroh bhuju'na bhâdhân. Kèng apalah artinya bhâdhân mon tadâ' errohna? Bro, kabâlâ ka ondhem. Hei ondhem, jangan pernah kau merasa berjasa karena menurunkan air ke bumi. Karena dirimu itu berasal dari bumi. Ta' kèra dhâddhi ondhem mon tadâ' kokossa bhumè. Ta' kèra dhâddhi ondhem mon tadâ' kokossa tasè'. Sehingga pas dhâddhi kokos, pas ini. Padâ bân sampèyan maca sholawat. Hei orang yang baca sholawat, jangan merasa engkau telah membahagiakan Nabi Muhammad. Karena seluruh apa yang ada pada dirimu berasal dari Nabi Muhammad. Laulahu, laulahu ma khuliqna. Andaikan bukan karena Nabi Muhammad, kita tidak akan pernah diciptakan oleh Allah. Karena Nabi Muhammad èdhâbuwi dhibi' sareng Allah, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Bân Nabi Muhammad ka'dinto èghâbây penegasan sareng Allah dâ' ka Nabi Adam, "Laulahu ma khalaqtuka." Jhâ' sakèng bânnè kèng Muhammad, engko' ta' kèra nyipta'aghi bâ'na, jhâ' Adam. Oh. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga rajâ manfaatna, semoga rajâ barokahna. Pondhuk nèka mandhâr rajâ'â, dhâr berkembangnga. Amin. Berkembang santrèna, berkembang barokahna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung doa, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أصلحنا والمسلمين، وأصلح كل من كان في صلاحه صلاحنا وصلاح المسلمين، واجعل منه ولاة أمورنا، وأهلك كل من كان في هلاكه صلاحنا وصلاح المسلمين، ولا تجعل منه ولاة أمورنا. يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في معهدنا الإخلاص هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.